Quicksaver er kassi sem þú myndir setja í bíliðin, festa niður, sem myndi skynja þegar alvarlegur árekstur hefur átt sér stað og senda viðeigandi boð á lögreglu og björgunarsveitir. Við erum að gera vöru sem hjálpa fólki sem er að glíma líkamlega áreynsli, til dæmis og beinabólgu, sem hýtar kældi skiptis til að minnka bólgur. Við fengum sér þetta hugmynd á að framleiða og selja tómatsnakk. Okkur datt í rauninni í hug af því að það eru svona útlitsgallaðir tómatar sem fara ekki alltaf í sölu, en það er ekkit af þeim bragðilega séð og okkur langaði að nýta þá í eitthvað skemmtilegt. Það sem svona óskandi fyrir okkur er að það væri ekki fyrirfram mikið, þannig að þeir sem eru að fara til dæmis að labba Laugaveginn eða eitthvað svoleiðis geti tekið það með sér. Við erum svona þannig sem fann að hanna þetta eins og við viljum hafa hann, þú veist, ekki á stóran og eitthvað svo leis. Og ræða við sérst hugsanlega samstarfs aðala eins og lögregluna og... Já. Og póst- og fjarskiptastofnun sem við þurfum að fá leyfi frá. Stærsta áskorun er að útfæra og framleiða prototípuna. Enginn af okkur hefur komið neitt nálægt matvælega framleiðslu á ævi okkar. Og við erum að reyna að vinna okkur svolítið svona út úr hvernig var hann á að vera og er áhugi almennt fyrir hollu millimáli á Íslandi. Aftasti pinnin hérna er blúsinn, þannig að það er síðan. Það sem við erum að reyna að gera með þessu er að við viljum hýta að kæla sílíkón. Já. Til þess að geta vafið í utan um líkansvíkja. Já. Er það var eftir leið? Já, ég skilji hvað er að gera það, það er síðan. Mættinu upp í Matís sem nýlega skerði samstarfsaðal okkar og samstarfið snýst engum að því að þeir ætla að gera fyrir ykkur innihaldslýsingu og næringargreina fyrir ykkur vöruna. Við erum með sem sagt þessar þrjár tegundir, það er salt og chili og svo vorum við með, ég veit ekki með, parmesan og basil. Hvernig er þetta þurrkað? Í ofni, já. Það sitt sér á. Mér sýnist að þetta sé mjög röngilega þurrkað. Herri, við erum hérna á verkstæðinu að búa til prótótípuna. Þannig að við erum að bora. Við vorum þess að klára að búa til fyrstu prótótípur okkar. Og já, svona lítur hún út. Það takk ég núna til þess að slökka og kveikja á tækinu. Og svo þegar það tækið fyrir gang, þá kveikist ljósið á þessum hérna taka. Við vorum að fá staðfestingu að PLB, tæknin, væri svo besta fyrir okkur að nota í búnaðinn. Þannig að þá er það komið á hreint. Þetta sko, ég fann það greinilega, þetta var skítkalt og skítheitt. Já. Og þetta fyndið. Þetta er óslega fyndið. Og ég pröfði aftur, ja, viljið... Jæja, líka, okay. Þetta er bara staðfestingu á því að þetta sé allt í lagi í hugmynd. Þetta myndi fara utan úr sköflunginn og svo geturðu haft þetta bara eins fast og getur, við erum allt hérna franskur ennunars, en þá geturðu bara að stekta eins og getur. Og það yrði einhver snúra, tengdi þetta og þetta væri sem sagt inn í þessu. Og þá, þú veist, hitur og kælir. Við erum svolítið að hugsa bara kýla á þetta og í versta falli þá bara verður ekki dús, en í besta falli verður þetta eitthvað fín? Ég vandu að fólk getið náttið góð sál. Það gekk mjög vel að smíða prótótípuna. Við gerum það á verkstæðinu hérna í HM. Ljósblár vekur traust, var það ekki? Jú. Þannig ákveðna við höldum halda okkur við bláan lit. Já. Þannig að svo sýnir að því var nokkar á svona að vera öryggiskiður. Þú veist, við erum fólk treyst okkur. Þetta er búnaðar nokkar, Quicksaver. Þetta er svona skynjari sem skynjar högg og veltu sem kemur á bifreiðina og sendir neyðarboð með GPS staðsetningu og við mælum með að búnaður væri staðsettur kannski einhvers staðar hérna og þá yrði hann bara ræstur þegar lagt væri í ferðalagið. Mér finnst bara eiginlega ótrúlegt hvað er mikill metnaður hjá krakkunum. Hvað þau hafa komist langt á stuttum tíma. Ég er ekki frá því að allt sem ég sá hérna í morgun gæti orðið að veruleika. Þá er nýsköpun og geta okkar á Íslandi til að skapa, framleiða og koma á framfæri nýjum vörum, nýrri þjónustu
og nýrri tækni undir stað þess að okkur gangi við inn í framtíðina. Þetta er svona frumgerð að umbúðum sem gætu verið mögulegar undir vörun okkar sem er búna til úr tómatplöntu. Þetta er alveg nýtt og þetta er ekki til á markaðan einstæðar í heiminum, leyfi mér að fullera. Það sem stóð upp úr fannst mér var bara að lenda í svona frábærum hóp að vinna saman með þessum krökkum. Alveg sammála. Við erum bara stolt af árangrinum. Fljótt að líða, mjög fljótt að líða og tíminn er dýrmætur og hérna nú er komið að endastöð og við erum bara mjög ánægð með útkomuna. Það er bara gaman að sjá hvernig svona hópar úr mismunandi fögum geta komið saman og unnið einu verkefni í svona vel. Við vorum svona, við vissum smá einhvern veginn. En samt ekki, nei, vonum eins bara. Já, við vonum bara vonum. Má segja kannski að það standi upp úr hversu margar flottar frumgerðir voru gerðar í ár. Ég myndi segja það, staði upp úr og fjölmargir samstarfssamningar sem er mjög gaman að sjá. Hvað læri bara á svona sko? Hvernig á að þróa viðskipta hugmynd, gera hennar raunveruleika. Já. Og hvernig á að tala fyrir fram að fólk til dæmis. Já, það er sérstaklega. Að selja hugmyndina, mjög mikilvægt. Að selja hugmyndina, koma fram fyrir.